khe kainani photo. Hello. Chini bagwi khe DM, SDM. মানুষের সুখ, এটা মানুষের একদম peacefully. Jotto bini bini dalar mamus. No respect jaknai. Haikheno আপনারা বলে, চলো আমরা ওইদিকে, আমরাও যাবো এখানে। হ্যাঁ, ঠিক আছে। আমরা নিজে থাকবো এখানে। বিজেপি হটাও! দেশকে বাঁচাও! বিজেপি হটাও! বিজেপি হটাও! বিজেপি দালাল! বিজেপি দালাল! Oro political party nang de. Angka to MCC nor mania. Tamani MCC ni mania. Gobor tang mani sa. Gobor tang mani yang la. Mania non bor arrest nang kenable. Lusung tu tam violence nor violence sing ya katamu chirkulai dong tabuk tang oro lama. Nor tam kasu komus le. Ang police da. Police ni kam police khai tong na ble. Police ni kam police khai tong. Thik ase. Engka ngata police ni kam no nor bada ta khai de. Oka buse. Law and order kharap wngna naikha hwnkhe police sob somoi tongnai. Police আমরা শান্তি চাই, হিংসা আমরা চাই না। আমরা বিজেপি মতো জুমলাবাজ সরকার চাই না। বিজেপি সরকার, খুনি সরকার, মার্ডার সরকার, বাটপার বদমাশ, সব পুলিশ আসামি অ্যারেস্ট করছে না এখন পর্যন্ত। সবচেয়ে জ্যাদা এর চাইতে দুঃখ আর কি হইতে পারে না? এই যুগে, এই যুক্তিবাদীর যুগে তোমার সঙ্গে আমার মত না মিলতে পারে। সরকারের দালালি করতে পারে? একজন মারছে, আমরা তো মরছি না। Ampiya, thikhe thilainai, Pranojit Das saichung thwima kha, je buchuk bai thwima no. 24 ঘন্টা যাবত আসামি অ্যারেস্ট হচ্ছে না। কিন্তু আমরা রক্ত আমাদের ঝরছে। এই যুগে, এই যুক্তিবাদীর যুগে তোমার সঙ্গে আমার মত না মিলতে পারে। কনিষ্ঠ কর্মী প্রণজিৎ সিং নমশূদ্রের যে গতকাল বিজেপি দুষ্কৃতী দ্বারা হত্যা করা হয়েছে, তার তীব্র প্রতিবাদ জানাতে এবং প্রণজিৎ নমশূদ্রের প্রতি শ্রদ্ধাঞ্জলি জানাতে এসেছি। আপনারা জানেন, 2018 সনের পর থেকে, এই সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর থেকে সুশাসনের কথা বলে যাচ্ছে, কিন্তু চারিদিকে ত্রিপুরাবাসী দেখছে যে বিজেপি সুশাসনের নমুনা। আমরা তার তীব্র প্রতিবাদ জানাই। আমরা জনগণের কাছে বার্তা দিতে চাই, আমরা ইউনাইটেডভাবে এই হিংসাত্মক কার্যকলাপ রুখতে সবাই একজোটভাবে আমরা লড়াই করব এবং যাতে আর কোনো প্রণজিৎ নমশূদ্রের হত্যা না হয়, আর কোনো মায়ের কোল খালি না হয়, এই বার্তা আমরা দিতে চাই। এবং বিজেপি মানিক সাহা, যিনি মুখ্যমন্ত্রী, উনি যে বারবার সুশাসনের কথা বলেন, ওনাকে বলতে চাই, আপনার কর্মীদের আপনারা সচেতন করে দিন, এ ধরনের হামলা হুজ্জতি যাতে দ্বিতীয়বার আমাদের বিরোধী দলের কোনো কর্মীদের উপর না হয়। আমরা প্রতিরোধ গড়ে তুলব, তারপরে law and order violation হলে এতে আমাদের উপর কোনো দোষ থাকবে না। আমরা বলতে চাই এই রাজ্যের মানুষকে, এই প্রণজিৎ নমশূদ্রের হত্যার তীব্র প্রতিবাদ জানাবে আমরা জানি, এবং আগামী দিনে এই দুঃশাসনের যে সরকার, এই সরকার এই রাজ্য থেকে চিরতরে বিদায় নেবে এবং আর কোনো মায়ের কোল খালি হবে না। সবাইকে নমস্কার। 46 Surma je Srimati Swapna Pal. Swapna Das Pal. হ্যাঁ, স্বপ্না দাস পাল, যে উনি এখন পর্যন্ত কোনো কথা বলেননি, এই বিষয়ে আপনি কি বলবেন? এটা তো স্পষ্ট, ওনাদের কর্মীদের দ্বারা এই হত্যালীলা হয়েছে। প্রণজিৎ সিংহের কারণে এখানে তিপ্রামথা, প্রণজিৎ নমশূদ্র তিপ্রামথার একনিষ্ঠ কর্মী ছিলেন। উনি এখানে সংগঠন ভালোভাবে চালাচ্ছিলেন, যার ফলে এখানে বিজেপি নেতাদের উপর চাপ ছিল, তাকে রোখা যায় কিভাবে, তিপ্রামথাকে রোখা যায় কিভাবে, বিরোধী দলকে রোখা যায় কিভাবে, সেই কারণে সেই হামলা। আমরা বলবো যে ওনারা ওনাদের যে দুষ্কৃতী বানিয়েছেন, তাদেরকে আর রক্ষা করতে পারবেন না। ত্রিপুরার মানুষ এখন বুঝে গেছেন এই সুশাসনের নমুনা। এবার জবাব দেবে 2023-এ ত্রিপুরা। স্যার, আপনার নাম? উত্তম পাল। আপনি কোন পোস্টে আছেন? আমি কংগ্রেস দলের কর্মী, অ্যাডভোকেট উত্তম পাল। চিনতে পারুক বা না পারুক, শাসক দল ছাড়া কেউ করতে পারে না। হ্যাঁ, প্রণজিৎকে মারতে পারে না কেউ শাসক দল ছাড়া। কেননা আমার সামনে এই এলাকাতে আমরা একটা জনসভা করেছিলাম, তখন 20 ফ্যামিলি, 80 ভোটার আমাদের সাথে সামিল হইয়া কাজ করব বলে আসছিল। তখন উনি নিজেই এখানে প্রথম এই উদ্যোগ নিয়ে এই ঘটনাটা, এটা প্রোগ্রামটা করেছিল। তখন আমি ওনাকে চিনি, চিনার পরেই আজকে আমি বলতে চাই, কেননা কেন মানুষ সবাই চায় গণতন্ত্র, কিন্তু এই রাজ্যে গণতন্ত্র হয় না, গণতন্ত্র নেই এখন, এখন গণতন্ত্র নাই। তাদের পতন, বিজেপির পতন, বেশিরভাগ বিজেপি এখানে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে 10টা পাওয়ার কষ্ট হবে। হ্যাঁ, 10টা পাওয়ার কষ্ট হবে, কেননা আগরতলা শহরেও তো তারা করছে, এবং এখানে পাহাড়ে একজন গরিব মানুষের উপরে অত্যাচার। এই দেখেন, ওনার গাড়ি, প্রথম ওনার গাড়িতে আগুন জ্বালান, ওনার গাড়িটা দেখুন, ওনার গাড়িটা পুড়াই দেয়, পুড়া দেওয়ার পর তার বাড়িতে এমনভাবে অত্যাচার করার পরেও সে প্রণজিৎ চাই আমি গণতন্ত্রের ভিতরে এই তিপ্রা মথার কাজ করে যাব। এইটা তার মনের মধ্যে মনোবল আছে, এই মনোবল থাকাতে সে আজকে এই করেছে। কিন্তু আমাদের মহারাজ এবং বুবাগরা কোনোদিন বলে না বা সন্ত্রাস করে আমরা ভোট জয় করব। এই সন্ত্রাস তারা প্রথম শুরু করেছে, এই সন্ত্রাসে তারা লুপ্ত হবে। আমি বলে গেলাম। সবাইকে ধন্যবাদ এবং সবাইকে নমস্কার। Agi o bahaino ang khnakha tini boni gari rok tokjak kha, dui dui gari rok. Mane obono ekta swngcharni ekta tamsani niyom hai thangkha, je borok kaham, je borok kubui, abono khe naichomo. Hamyano kwbang swngcharo. Kintu phiyaba chwng ang party ni se obo ma sanai, chini je Tipra Mothani wngwi obo ma sanai, chwng hamjakma bai ma phunuknai. Tamo khe chwng bihas khlaio, chini Maharaj bihas khlaio, chwng joto bai hamjaklaima tonglainai. Jodi borok chwngno omo hai khai hwnkhe, chwng borokno chini hamjakma bai borokno chwng ma phiroknai. Ang kha kao o elakani borok rok, oro Kamalpur sub division, Surma constituency, oro jotono mix population tongo, Tiprasa tongo, Wansa tongo, oro Muslim tongo, nini cha bagani tongo, Adibasi tongo, jotono ang koinai, jate chwng oro shanti shrinkhola bojai mana rwnai. Chini hamjakmani bisingtwi chwng borokno ma phunuknai, boni ma ang koinai joto ani warrior rokno, ang Tipra Mothani bororokno, jate o elaka o shanti tongna bagwi chwng borokno ma phunuknai. Abono Tipra Mothani simi a nukhungo bahai chubachu rok, abo chwng salainai, chini sorkarni bisingtwi chini ADC administration bisingtwi chwngbo chubama, plus chini party ni wngwi chwngbo borokno chubama chwng salainai. Immediately chwng borokno help khainai, obo chwng salaijak. Ang nijeni tini ang bobograi kok salai kok phungo, bo immediately thangwi sabo, je mansak chwng bono chubanai oboisoi. Tei tini omono chwng 2023 o, omono first tini martyrs wngkha chwng khakago, bo hai borok tini aswk chini kormi kaham worker, bono chini bui borok sitra rok bono butharkha, abo murder, abo kuno abo ya, accident ya, chwng abo proman mankha. Aboni bagwi ang police proshasonno sanai jate the culprit should be booked and have to be vigorous punishment. Thank you. আমি অনেকবার পুলিশের সঙ্গে যোগাযোগ করার চেষ্টা করছি। যাই হোক, ঘটনা যাই ঘটুক না কেন, আপনার ওই লোকটা কই, যার উপর আক্রমণ হয়েছে, লোকটা কই, কোথায় গেল? ওখানে তো গহন জঙ্গল ছিল না, গভীর জঙ্গল তো ছিল না, রাস্তার পাশে অল্প স্বল্প কিছু গাছগাছড়া থাকতে পারে। আপনি ওই বডিটা খুঁজে পাচ্ছেন না, এত সময় লাগলো হাসপাতাল নিতে, সময় মতো হাসপাতাল নিলে লোকটা মরতো না। দুর্ভাগ্য আমাদের যে আজকে আমরা প্রতিবাদের ভাষা পর্যন্ত হারাচ্ছি। আমাদের বাকরুদ্ধ করে রাখা হয়েছে। হাজার হাজার মানুষ কথা বলতে পারছে না ভয়ে। আমি এখন বলছি আপনাদের কাছে, বিভিন্ন জায়গায় বিশেষ করে সমতলে আমাদের যারা ওয়ার্কার্স আছে, ওয়ারিয়র্স আছে, ওদের বাড়ি বাড়ি গিয়ে ধমক দেওয়া হচ্ছে। আমাদের পার্টি অফিসের পতাকাগুলি, আপনারা যাবেন, আমার কথা শোনার দরকার নেই, আপনারা যান। কতগুলি পার্টি অফিস আমরা বানিয়েছি, পার্টি অফিসের সমস্ত পতাকা ওরা ফেলে দিয়েছে। হিংসার রাজনীতি কিন্তু আমরা চালু করিনি, আমরা হিংসা করতেও চাই না, কিন্তু আমাদেরকে বাধ্য করা হচ্ছে, বাধ্য করা হচ্ছে। আমরা একটা সময় বাধ্য হব প্রতিবাদ করতে, প্রতিবাদের ভাষাও তো আমরা জানি, কিন্তু আমরা চাই শান্তিপূর্ণভাবে সবাই সবার কাজ করুক, এটা আমাদের বক্তব্য। Belai kheno hambai, kha khammani bisingtwi phano. Tamoni bagwi hinba chwng tini nugwi mankha, miyani simino chwng belai bailaiya wnglaijak. Chini wanjwini bisingo chini o 46 Bidhan Sabha o first chini Tipra Mothani bana romphainai chini Pranajit Namasudra, ang belai kheno kha khamo. Bono tini chwng ma harika, tamoni bagwi hinba jotto thansani dige naharwi tini TCF hinwi bo khoroksa, TCF ni bo member hinwi bono chongjak, phiyaba chwng tini bono kumajak. Belai kheno kha khamo. Omo hai kheno bo khoroksani bupha, khoroksani bwsai wngwi tini kumajak. Hai phano chwng mungsa phano khlai manya. Emonki bono chwng tini sonman rinani porjonto chini khomota kwrwi. Chwng Erarparni simi Kamalpur obdi thangwi chwng mora sora twi khai bono sonman khlaiwi chwng riwi lama botok khailainani siring siring khlai hinwi chwng thanglainani nailaikha. Phiyaba chwngno Erarparo proshasonni bisingtwi khlaiwi, Election Commission ni bisingtwi khlaiwi, DM ni bisingtwi khlaiwi chwngno atok khlaijakha. Atok khlaimani bagwi chwng tini thangwi malailiya. Chini bwrwi rok belai kheno usrup laikha thangnani bagwi, hai phano lama rijakliya. Sago bo dukho manjakha chini bwrwi rok, prai 15-20 jona sago dukho manjak baikha. Aboni bagwino chwng tini chini justice chwng manya kunu khetre phano. Tini proman khlai rikha sabo sampradayik, sabo sampradayik ya. Tini proman khlai rikha je Pranajit Namasudra hinwi khoroksa chini borom gwnang takhuk, bo chwng bai tini Tipra Motha o join khlaiwi samung khlaimani yagulo bo tini sampradayik hinwi tini bono bwtharwi mankha borokni wanjwi bosongni, borokni BJP ni RSS dol rok bono tini bwtharkha hinwi chwng oro proman mankha. Chwng taibo bwkha kha nango, borok chwngno sawi tongo je chwng proshashan rok chwng arrest khaikha hinwi, phiyaba chwng tabukbo keboni mukhang nukya kho. Norok reporter rokno bo ang koinani muchungo, norok thangwi nugwi de manno, norok thangwi jasai khlai de manno. Tini Pranajit Namasudra je bwtharnaino je borok arrest khaikha hinwi, borok je bumung sawi tongo, borok mitha kok sawi tongo, mitha kokni jobab chwng naio, chwng thana wngya khai sonini bisingo chwng SDM office o bo chwng haino hai chwng thangwi yakonwi chwng o jaga memorandum joma rilainai, boni bono chwng harimani aboni bini je bono bwtharnai rokno bini culprit rokno chwng romnani bagwi chwng 24 ghonta time ni bisingo jate romya hwnkha khe abo chwng Tiprasa rokbo jara Tipra Motha khlai tongnai rokbo TCF hinjaknai rokbo kebo achugwi tonglak ahai hinwi. Kuno violence bo khainani nailaiya chwng, phiyaba kubui chini chwng jodi justice manya hwnkha khe chwng violence khainani chwng baddo wngnai.